Yim no yom, ntawm no yog txoj kev tuaj rau lub zos Naj Pas na. Lawv tias Naj Qhaij tiam sis kiag npab no lawv kuj tias Naj Pas no yom. Ces txog kiag lub zos no, kev zoo no xwb kev no. Lawv cov nplij xam nyuam qhuav kho me ntsis no xwb na, kev tseem phem phem. Yog ntuj nag ces tej no ces yog kuav tas thiab ua kwj hoob tas li na. Nyob rau tom no es muaj ib lub zos kab tias 18 ntawd lauj, nyob tom no. Lub zos no huab cua.